Hallelujah. Pathen in eilungset uvin, tunin kei jong dama eiho toh kimangkhom thei dinga Pathen in damna pha eipeh a, lamkaite hon jong hitobang phat mantam tah eipeh uva, tunia chulai a hung ho hihen lang, online a ho hijongle, hitobang Pathen in amun le phat eipuilut tah jeh uvin, amasapen in Pathen kahin thangvah in ahi. Mipi ho jouse, chuteng le online a hihen lang lamkai ho bonchauvin i Pakai Jesu Christa minin ngailut salam kahin bol uve. Kipa umin, kei jong tu chung khang hi anga channa ahitan. Kahung lhun kah a hin lampi asao jiji hin gam le lei kahin geldoh man jin. Bang le kahin sei masa bangin angol thim bang khat hi kahi hitam. Ngol kahung kisahna kahin um ji. Abang le khonung teng le Paul missionary kholjin kisei banga jong hi aphalai khat toh jong nung daham tia kahin gel kahin jong um ji. Kahung lhun kah le kaji kachate jong kaga ngai kit ji. Chulanga kum sot den kit jongle nom kasa kit. Kei hi kagenthei lheh jengin. Ahung nom penpen e tile che kit ding ngai. Khulanga lungmong lhamong a kium theilou langa hung kit jiji ngai na. Ahi jongle kakipah in Pathen in asei ji pi hila eingailut eilungset jiu hin asei them ji jong kahepon. Avahchoi a, ataova, ilungthim a ihet kal val hi aseidoh hi in jong kisei them jou pon. Hiche lai niseh a hon jong isei them jou pouvin. Aloupina vang hi seichul thei hile, ni 700, ni 60, ni 5 hin kiseichul tantin. Seichul theilou ahin, seiphet ding atamin, seito ding atamin, ahivangin Pathen loupina ahi jeh hin, iseichul jou pouvin, ahina bang jong iseidoh jou pouvin, loupina Pathen ithangvah uvin ahi. Shillong lama jong, ken jong, counselling ti ho, ahetthem lou chun ahetthem lou ahin. Ahetthem lou chun ahetthem pouvin. Ahetthem ho hin counselling ti hin kei jong hi hapta khat a ni vei thum vei chang kachena aumin. Jo chana chu kipana thupha kilhangsam ahi. Tu chunga jong hi seibang chun kaji kachate jong, kanu jong hi kipa thu kasei nomin. Toh ding tham ding dimset kakitho hon jongle kajo ji hon lou ahin. Ama hin hangsan tah hi na um thei thei, na kiman thei thei kimang in ati ji ahin. Damlou pumpum, chuteng le kachate jong tu kahung kah chu damlou jong aum uvin. Hijongle aman lunglen tah in sol ji ahin. Chulai a lhunna gin a jong naote ni, lulun teni jal jong Pathen kathangvah in ahi. Tunia hin sopite ho, tuchung thilsoh ho hi, kageldoh khat aumin. Open secret tiuvin sapten na. Tuchung thuphon ho hi open secret. Thuguh hi ahivanga lhangphong a kisei. Ahile Bible paova chu ipi ham ti kit le parables atin. Thulem ati chu. Tuchung na kitong thil kibol ho hi parables tabang ahi. Open secret. Kihongdoh vannoi in amu thei a kibol. Ahivang ahethei lou ho dinga chu kisel choh ahi. Ahethei ho dinga hi hilchen ji um thei lou va hi kipah ahi na. Hiche hi ilungdon diu hilou, Jesu Christa khanga chu parables. Na, thulem ana sei ho chu, Matthew bung 13 chang 11 na chu ivet na hile, "The truth is revealed," ati na, sapten, "The truth is revealed to those who are willing to hear." Pathen thu, thutah hi ajanom, angainom ho dinga hi kiphongdoh ahi ti chu. But also conceal truth from the hard-hearted. Alungthim tah ho dingin vang thu kiphong chu akisel kit e ti chu. Matthew bung 13 chang 11 na chu ana ve leu hen. Hiche jeh a hi mi tampi ho lah a jeng a hi angol tabang a eimu jong um na. Eihon le kiha seinom le eihon jong ahet theilou tah chu itile, aban kiseinom lou na. Ngolna thei hi chu. Hia chu tuna isei diu taona point ahin, taona point a isei nom u chu hiche point neocha ni kan la a, taona iman diu a chu kan deisah ahi na. Ilungdon lou diu ahi, ngolna thei tah ahi angol ho hin. Ahile eiho dinga hi open secret. Akiphongdoh, thuguh thuloupi kiphongdoh ahi. Na, hia chu, Isaiah bung 6 chang 9 chang 10 ni ho le, they hear, ajaovin, but not understand. Ahivang ahethei pouve ti chu. They see it, but cannot perceive it, ati chu. Amit in amuvin ahivangin aphochen thei pouve ti chu. Tu chunga thil kibol na kitong ho jouse hi amulou um talou ahi. Ahelou, atahsan lou, apom lou ho, atahsan nom lou ho dinga chu aphotchen theilou chu. Hung uvin, hung photchen uvin ti vang aphotchen theilou ahi. Isaiah bung 6 chang 9 chang 10 na chu na. Hichea chu kimu ahi na. Amit in amuvin, ahivangin, ajaovin, ahivangin, ahethei pouvin, amuvin, ahivang aphotchen thei pouve ti chu. Tu chunga thilsoh ho, thil kibolna kitong hichan gei hi, atahsan lou a dinga chu aphotchen theilou vo, amuva aphotchen theilou, ajauva ahet theilou chu ahi. Ahile, thil kidang tah khat chu, tu chung thilsoh a hin version ni aumin. Version ni kiti chu thuphon ni um an chu. Thuphon ni hin tahi eicheto ahi na. Hethei uve, ipi ipi ham thuphon ni hi? Ha? Lhagao boh le Pathen lhagao na. Hiche teni hin aphonto chu. Ani ni na chu lhagao ahi. Na. Ani ni na chu lhagao ahi. Lhagao boh jong chu na ahung teng le imo penpen diu hilouva, doh thei ti kidoh diu nalai. Ipi jeh inem tile, ahethei lou ho khun lhagao boh ho thusei alauvin akihoupi uve ti vang uva chu hilou ahi. Ahethem lou hon ahethem lou ahi na. Lhagao boh hi eiho kisem masanga vana uma, van loupina chu amu chu. Pathen nasepna jong amu. Eihon imu theilou ho hi amu chu. Na, hia chu Pathen aphat dan dan, eilungset dan dan u chu tu chunga hi Pathen hin lhagao boh ho jong amanchah, ama jong hunga, thuphon hi version ni chi a, contradict chi lou chu, kipel hon lou ahi. Hitabang leiset thusima ana um khalou ahi. Thuphon chu um jong um kit taponte ti hi na. Hitabang thusim kiti umlou hi chu. Hijeh a chu tu hi inop ida kibang a hi lhagao thu kisim, kisim ji. Kei jong khulunga kaha seipen ta chu lhagao thu hi. The status of Satan. Satan ho a status ipi ham? The status of human being. Mihemte ho, humankind, mihemte ho a status ipi ham? Jesu Christa hung thi jouva chu eiho status ipi ham ti pa hi. Hatah a ihetchen u thil loupi ahi na. Hia chu lhagao jong hin na atoh ding teng ahile mihem amanchah chu. Na, chuteng le Pathen jong na atoh ding teng le mihem ahin manchah kit chu. Hethem lou, hethem lou ahi na. Ahethem hon, eiho hi kiboi lou chu. Aboi chu atahsan lou ho hi boi ahi na. Hia chu, lhagao boh chun thu eihin pohpi uva, ahilou ahile, tha dinga um a, ahile houpi ding um teng ahile chun, amaho chenna muna kiche theilou chu, kiche jong kihou theilou chu, amaho chu lhagao a um ahi jeh uva chu. Ahivang Pathen hin, na, numei chapang ham, koi ham khat chunga hi, ahung chuh teng uleh, hilanga Pathen lhacha tenin amat teng le bou. Mihem a hung pansat teng le bou, amaho a kona information kimu ahi na. Mihem a kona hung pansat teng le bou, tha theina. A sang a lak thi chu na. Hicho chu hung um thei ahi. Hia chu Satan in jong Pathen in jong mihem hi amanchah ahi ti pa hi hetchen diu ahi deisah u ahi na. Hia chu Pathen jong chu ilungthim sunga eihetsahna jong chu umna chu. Ahivanga tu chunga hi Pathen hin mihem mama hin manchah kit na. Mihem a kona a-o ejao. Na, lhagao gil ho a kona, akiman ho a kona, Pathen a thilgon ho a-o ejao chu. Ijat u hi adang alang alanga, Pathen thu chu himtu chemjam ati banga, langkhat aman jongle eiho dia information, langkhat aman jongle eiho dia information na. Hitobang thil loupi hi, sopite ho, kipa um val behseh jeng ahi. Hia chu mi tampin hethem hihen lang jongle, eiho ki-olmo lou ahi. Kei vang ka-olmo lou hile hi. Anasa damlou kipolut jongle, praise the Lord, hallelujah. Chulanga Pathen in alhacha teni mangcha boldam ahi. Thuphon um jongle, miho khun kate, kuchu thuphon angai ve tia. Eiho dinga ipi asei da ham ti hi. Eiho ki confuse lou kingah lal ahi. Pathen a kona hung jongle, amaho khun, alum deh du pan thu phong kit tai tia. Eiho dinga chu Pathen hijeh chu kingah lal ahi na. Thilsoh um a gol le dai a hakai a, thilsoh um jongle eiho ki-olmo lou chu. Pathen in koi koi ahin manchah hitam, alang alang a information jouse hi Pathen in choikhompi jiu ahi na. Hia chu tunia hi, open secret ti banga chu parables tabang chu. Tu chunga ikhel u hi, parables tabang ahi. Atahsan ho dia kicheh cheh cheh vangam thu hi parables hi tabanga chu Pathen in eimanchah ji ham ti ahile, code language tabang hi chu. Atahsan ho koma sei tengle Pathen lenggam hilchenna apang, atahsan lou ho chun ithusim maimai a lou ahi. Hia chu chulai hin galven hethei lou ho dinga chu thusim nuijat um tah tabang ahi na. Kei jong chu kala la chu min sei ahile chun sei banga chulanga, o, thil akiphonna pastor kalsong pa iti u chu. Tua hi thil houpa kahung tao diu ahi, katia. Dotna tabang kasei ji. Thil hou ding tile neikou hiuvin kati ji na. Ngailutna neitah a counseling kibol taona kiman tengle chun, o, aloupi mi hi confuse lah lah jeng hi. Na, hia chu, Pathen in mihem jong aman, Satan jong mihem aman. Mihem aman lou kalse chu information imu ji lou ahi na. Hia chu eiho dinga hin niseh a tahsan ho kibelap, kibelap ma atahsan lou ho vang chun hiche ahet thei lou ahi na. Chuteng le Satan chun Adam ahin manchah a, vannoi a hi chonset ahin polut a, tonsot thi nina. Ahin tonsot thina hi ahung polut ahi. Satan chu achanga hunga thina hung polut hilou chu. Iti hung polut ham? Adam, Eve amanchah chu na. Hia chu ama thilha jouse hi tonsot thi nina chang ding amaho chu. Tonsot thina chang ding amaho. Ahile Pathen hin Jesu Christa mu dinga, Jesu Christa hung kit chu Pathen hin na. Adam jeh a chonset lut chu Christa jal a hinna um ahi. Na, tonsot thina chu tonsot hinna le. Tonsotna ma athahna pa chu tonsotna kihuhhingna. Hilanga chonset sanga Pathen in mihem ahin manchah Jesu Christa ahin bol hi alou hi nasa jo chu. Na, seimo lou a cancer natna ho sanga hat jo lou hung kisem lou tabang chu. Satan hin Adam le Eve amanchah a vannoi hi pollute abol ahin, Pathen in Jesu Christa mihem ahin manchah a, mihem chapa ahin manchah a, hiche sanga hat jo lou chu eipeh u ahi na. Hia chu tu chunga ikipana lou a lenpen tah chu number one a Pathen ithangvah jeh diu chu, Pathen in lhagao gilou ho. Chuteng le, Pathen amatah lhagao teni kithukhom a information eipeh, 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 thuhil eibol, eibol jeng u ahi ti isuhmil lou diu ahi na. Hia chu, akitona chu ipi ham itile, lhagao gilou ho chun, aseipen u chu, adoulal pen u chu hoilai ham? Nataonau ti chu lele na. Hilai nataonau hi kathoh jou pouve. Pathen navahchoi keiho din ahah val jenge. Kaumna kona kajah lou nahisah u ham. Kana asun e na. Kalenggam u kichai ding te. Hallelujah nasam hi keiho ding athoh hah e ti chu. Ahile Pathen Lhagao in asei chu, jong chu ipi sei ham, chulai nataonau jal in thimpi ho akihoh tai, namachal uve, nataonau jal a kalenggam katundoh ahi ti chu. Amani version hi kilhon peh, kilhon peh, tu chu thil kidang mong mong ahi. Ahethem lou ding, ahethem hahsa mong mong hita chu. Ahilchen jong kangapcha talou hi. Hia chu Pathen hin Satan ahin manchah, Meitei te ahin manchah. Eisuhkhah gon u, phet khat ikhah uva, ikhah kisuh lou chu. Tu chunga thuphon chun ipi sei ham tile, nagal u kei koi hin kin katu ahi ti chu. Tuna hi microphone katu lou hin na. Pathen nagal u katu ahi ti hi o. Hiche pen hi pungkal a katu jou ding ba. Kum khat katu jou ding. Katu jou lou ding chu. Na, khovah jong katu jou lou ding chu. Pathen in tua hi Satan amanchah, Meitei te amanchah, gal masa hi eisuhkhah u ahi a phet khat. Ikhah lou ahile atupa hin ahin lha thei ti hi tijat um tah ahi. Hia chu tuna itaonau chulai hada thupina chu chulai chu hin. Tuna hi Pakai iti uva mitlhi long chun chun a itao ding kideisah u ahi na. Achuti lou le Pathen atu mai mai chu tua thuphon hung ding ipi hi ding tam ti hi na. Aphong ding adang dang uva asei ta chu. Hiche chu ikhah lou uva ahile XYZ hung thei kit nalai chu. Eiu sukhang dinga. Hiti hi a chu Pakai tuna hi. Eiho ithatna pen tah u chu. Ahilou ahile tua atahsan dinga lom hon atahsan theilouna pen tah chu ahile Satan natohna hin. Satan lenggam kena ding pen chu thil dang imacha himle thil jong hilou hi. Satan lenggam kapna ding chu hoilai hitam? Ha? Hiche lai hi jeh a hi tuna hi thil neocha kigel lou diu. Na, taona ilut diu hi ti chu gasei nom na. Hia chu parables banga chu mi tampi a ding ngolna thei jongle Pathen tu chunga Satan jong amanchah, ama jong athuphon ho hi aboncha a information eipeh u ahi. Hichun Bible chang khat in simin kating, taona iman diu ahi. O, taona iman chai teng chule, injo teng le la chu kan lha ding hin tin. Tunia Bible chang neocha isei nom u chu, isim nom u chu ipi ham tia ahile, Matthew bung 6 chang 19 na hi iga sim nom u ahi. Nget le twi-eh in asuhmang theina, guchan aphet vanga aguhmang theina, leiset chunga gou khol hih un. Amavang nget le twi-eh in asuhmang thei louna, guchan aphet vanga aguhmang thei louna, vana nagou khol un. Ijeh inem itile nagou umna a chu nalung um ding ahi. Pathen phattheiboh hen. Tunia hi sopite ho, gou. Nget le twi-eh in asuhmang thei lou chu ipi ham? Chulai ihung u hi ahi na. Ihung mo hung hung uva ikigel kan u jongle, ithaset kan u igeldoh diu chu. Tuna ihung u hi gou ahin, nget le twi-eh in asuhmang thei lou ahi. Na, tuna itaonau imitlhi ho hi, vannoi leiset kichai jongle, ana kichai lou ding ana um ding. Van gou a, koimachan eilah amangpeh thei lou, gou khol a hung chu ahiuve. Satan in adou lal pen tah chu tuna itaonau le imitlhi u ahi. Hiche eiho dia gou thupi pen tah ahin. Tuna ihung u hi mi hampha tah ahiuve. Thuphon jong aseiyin, tuna nataonau khonung le nasit diu ahi ati hi na. Hia chu tuna hi, O Pakai, kahampha behseh jenge. Hiche leiset katahsa kichai henlang, kachenna leiset kichai jongle, tuna kataona ga hi nget le twi-eh in asuhmang thei lou gou chu ana hi ding. Nikhat teng le nangma koma kanei ding ahi, ti pa hi ikigeldoh uva, taona iman diuva kadeisah ahi na. Hijeh a chu, midangte chu thuphon chun, midangte hi keima hin tahsan a, keima hin tahsan ho hi, athi teng le alhunna ding ho hi, Na vanmun hi kagotpi ahin. Nangho vang nahing lai uva, vanmun lu dinga kagon nahiuve ti chu. Hia chu Pathen phat phat a eipeh uva ahile, kum sang lenggam thu jong hi isei nom in, tuna vang chu seilou diu ahi. Ikigot ding dan ho hi, nasatah a Pathen anga iti kigot ding ham ti ho hi, poimo phatpi um ahi. Hijeh chun tuni hin, ibonchan khatvei ding u hitin. Taona point khat kahin phon ding. Hiche kahin phon chai teng chule, itao khom diu. Ibonchan mit ana sing u hitin. Tutua taona point a iga deisah u chu ipi ham tile, tunia hung u hi nget le tuin asuhmang theilouna. Guchan aguh vanga, aguh a aphet vanga, aguhmang theilouna. Nei le gou khola hung ihiu ahi. Satan in jong ajah pen tah le kalenggam um kichai ding ahitai, nataonau jal a ti chun. Tutua hi thil la, leiset thil toh te theilou thil man tam pen tah tulut dinga, Pathen henga tao dinga ding ihi jeh uvin, ilungthim a Pathen ithangvah diu ahi. Ihing jing Pathen in a-on ihung vil uvin. Hijeh a nataonau jal a, keiman nalenggam u katundoh ding ahi, atin. O, itaonau, itaona maimai ina geldoh jiu, ina gel jiu chu. Aloupina, Pathen koma lungthim a kithum u hite, itaonau hi aman tame. Tunia, nangin ipi nabol, point number 1 a itao diu a. Pakai, ipi kabol thei um em, tia Pathen idoh diuvin number 1 a itao diuvin kadeisah ahi. Sopi nangin ipi napeh thei jam, ijat inam a ding le, tunia itaona diuva. Pakai, kamitlhi kapeh thei jam, tin imitlhi toh thin toh tin. Pakai, kalungthim pumpin Pakai nangma tahsan ding kate, nangma tahsan pumin taoving kate, tin Pathen henga ilungthim pumpi ipeh thei jam. Ahilou hepa, tua pat Pathen nahinkho mang tange, itiuva, Pathen nahinkho a dinga ilungthim pumpi hinkho pumpi ipeh thei uvam. Pakai, kaji kachate atahsan lou jong um nalai jin, kaji kachate beh dingin Pakai, kei vang tan ti neilouvin, taoving e, ipi ham Pakai. Ajeh chu Pathen in lhagao mang ding angailu in. Imitlhi uva kona ihuhdoh diu. O, tu chunga gal le tol ho jouse jong hi imitlhi uva kona gal ijo diu ahibouve. Satan te ho, nataonau jal a hiche lai muna kalenggam te ho kichai pai ding ahitai, atin thil dang, thil dang, thil dang asei pon ahi. Tuna itao jing lai, ithum jing lai ho hin na atoh ahibouve. Iji chate dinga, ikhosung ihoubung sunga dinga pang ding beh in, tuna Pakai, ipi ham, tuna kapanna thei ipi ham, tin Pathen idong u hite. Anina a chu tahsan lou ho dinga itao diu ahi. Tahsan lou ho hi ihon ikinelpi diu ahipon, taona a ilhut diu ahi. Hepa, itiuva. Tuna ilungthim le ikhut itu uva Pakai. Tuna natahsan lou ho, tahsan theilouna lhagao, Nazareth Jesu mina kahin hen e itiuva. Tuna Jesu mina ihen uva. Pathen in lhagao nakhang ahin peh uva. Tahsan theina lungthim thah ahin peh theina diuva. Hicheng ni a dinga chu itao diu ahi. Hina thei china, ading thei ding u hitin, adilsu thei dilsu u hitin. Pakai, ipi kapeh thei ham tin tao u hitin. Pakai atahsan lou ho ding jong taona mang u hite. Itaonau hi thil nasatah bol thei ahi. Ibonchan tao u hite. Hallelujah. Loupi chungnung Emmanuel. Loupina le, Lalpa jouse. Nanga hi si. Pakai, ipi ham kapeh thei hepa, tuna hepa. O Pakai Pathen, tu chunga kahung lona hi Pakai, ipi ham nang neipeh nom Pakai. Tu chunga Pakai tuna kahung kalson nauva hi Pakai. Ipi ham Pakai, neisei thei nom hepa. O, kamitlhi Pakai, ka hou thei ding, ka bel thei ding. Hijeh chun Pakai, unau kalsong hon jong Pakai, ipi a ka pan thei bang. O, ka insunga dinga Pakai, ka mitlhi a ka pan thei jam. Vachoi le sia ka pan thei jam. Sia ka pan thei jam. Huthim a um Pakai, nangma anga tao thei a ka pan thei Pakai. Hijeh chun keima pan thei a Pakai pan le sung thei ding Pakai. Nangin ka ma van nei. Loupi chungnung Emmanuel, loupina le lalna jouse tonsot in nanga hije. Hallelujah, Hepa. Loupi chungnung Emmanuel, loupina le lalna jouse tonsot in nanga hije, Hepa. Jehovah Jireh, O Pakai, tahsanna galjona lama eimakaipa. Hallelujah, Hepa. Hichan eilhutpau Pathen nang kathangvah uve. Pakai, tu chunga nang neivil nau hi, o, mihem pao a seidoh jou hoi hilou. Pakai, neilungset nau, neingailutna ho aloupi in Pakai. O, atahsan khat le ni kouva hung nahipon, nam pumpi kouva hung nahi jin Pakai. Tunin atahsan lou tampi kaum nalai uve. Nazareth Jesu minin tahsan lou ho, tahsan mona lhagao Nazareth Jesu minin bind kahin bol uvin ahi. Nazareth Jesu minin tunin atahsan lou ho, nabeng le lungthim sunga Pakai, na natoh dinga Pakai nahenga katao ahi. In the name of Jesus, tunia Pakai katahsan monau lhagao Nazareth Jesu mina Pakai lam hong dinga Nazareth Jesu mina katao ahi. Pakai, tunia mitlhi senga mi hijat in puilut khom jin, hallelujah, nang kathangvah uve Hepa. Namitlhi uva Pakai galjona le loupina, lhagao natohna um ding ahi nati jin nang kathangvah uve. Tunia hung kalsong ho jouse le online a hung pang ho hijongle Pakai, nangin Pakai ipi kanei uvem, mitlhi nei thei jin. Mitlhi katoh uva, tahsanna nei thei in, katahsanna katoh uva, kalungthim nei in, lungthim katoh uva, sum le pai nei in, ahilou vachoi la sa thei, thusei thei, Bible sim thei in, keima hina chia Pakai, tuna hi kahung kipatdoh uva Pakai. Tahsan lou mi hijat um nalai teu ahi Pakai, tuna gamla ding atam e. O Pakai, galma a pang nalai kahi jeh un keiho kinopsah um thei kahipouve Pakai. Kasat diu atam e Pakai. Kagal u neitupi maimai u ahipouve, nang nalhan le Pakai. Kagel lou peh u Pakai hung soh thei ding ahi. Hijeh chun Hepa, lungset them Pathen. O, tunia jong Pakai, tahsan lou lai te ho, ama mopohna a, nangma o ja thei nailou te ho, Nazareth Jesu minin Pakai, tahsan theina, lungthim kihonna, Pakai, hetthem theina, Pakai, nang neipeuvin katiuvin, thangvah tah a ka Pakai Nazareth Jesu mina katao ahi. Abana igalut masang uvin, Gollhang Mangboi in Pathen vahchoi la hin sahpeh uvin tin, aman ahin sah chai tengle session abana che kit diu ahi. Hello, hello. Hello, hello, hello. Pathen vahchoina dingin neihilin neituh jingin tila kan sah ding. vahchoi jing tange. Pathen phattheiboh peh tan, kakipah e. Hallelujah. Golhang Mangboi jal in Pathen ithangvah uvin. Taona thupi pen ahi jeh a hi seinom ho jong kisei man louva, phat dang teng le Pathen phat phat dang eipeh le sei u hitin. Pathen eipuinau hi gil behseh jeng tan ahile, seidoh louva kho phetpi jong aum tan. Chuteng le, tulai tah hi sei bang uva, thuphon jong hung ngong kai thim ta, maban a hi ipi ti ding tam tia hi. Eiho, atahsan lou tahsan hijongle, eiho taona le itahsan nauva hi kingam ahin. Hiche langa itao uva, itahsan nau jal a Pathen in aban ban a hi akoiso hi icha lou ahin. Hiti hi a chu tuna jong hi hahsa sa hung uva, mi jat hung uva, ahi jeh a chu itao diu hi, akiha dei a chu kasei nom tampi ho hi kahin sei lou ahi. Kahung masatna kahin sei a chun, mihem hi four types aume ti chu ihin sei uvin Bible a. Song chunga loi, song lheu loi, lamsih loi, leipha loi kium ahin. Tuna eiho jouse hi itahsanna khamkham uva leipha. Hiche leipha chu itaodoh ding pa hi ahung kideisah ahi a chu taona lang joh hi kahin ha focus ahi na. Hichun, miching ho khat chun ipi tin asei ham iti ahile, miching chu itobang ham iti ahile, ama suhkhelna a kona kihil thei ho khu, lesson ahoi apha kilearn thei, jildoh nei ho khu, ama suhkhel a kona jildoh nei ho khu miching ahi ti chu. Ama avel avel a suhkhel a, ama kihil thei lou ho chu aching lou ahi ti chu na. Hethei uva. Tuna miching ho chu ama suhkhel a kihil thei ho khu ahi ti chu. Ahile hiche ho sanga aching dehset kit um ahi chu. Hiche chu koi ham ti ahile, aman asuhkhel lou ngai khalkhal lou. Mi suhkhel a kihil thei ho ti chu. Hethei uva. Ini suhkhel lou uva jong mi suhkhel a nakihil thei lou vang chu aching chungnung pen ihi ding na. Hiche banga chu, tuchung thuphon thil kidang tah ho hi, tunia hi boring type mai thei, parables tabang hin. Ahi, ahethem ho dinga chu Thu kiphong la kibol na, na kitong ho jouse hi kicheh cheh cheh jing na. Nikhat langa chula thusei ho nasei banga langkhat hon jong akicheh cheh cheh ti hon akicheh cheh cheh kiti chu. Kicheh cheh cheh, kicheh cheh cheh jing na. Hiti khat chu hitan. A thil kidang tah khat chu Thuphon hi Bible a aumpoi ti mi tampi lungdon ahi chu. Na, tuchung Thuphon hi Bible a aumpoi ti mi tampi lungdon ahi. Kei vang chu kalungdong nai soi lou ahi. Bible a kisun ho bou chu Pathen plan hilou ahi. Pathen a plan jouse Bible a koi kimet ti chu kisei thei lou ahi. Na, Bible a koi cha cha bou a chet hi ding ahile leiset thilsoh tampi ho hi aumlou ding ahi chu. Hia chu mi tampin Bible a umlou hin chule thu kiphon khu dem ding gam le tiu chu na. Pathen hi Bible sang len ahi ti chu geldoh ngai. I thuphon u chun leiset kisem masanga pat a tuni kahung vil ding plan ahi bouve ti. Hia chu mi tampi hin na, Bible pama chu Pathen in thil agon anei lou hitam. Na, ahile anei thei ham. Tuna theologian hon kana sei banga chu, theologian a buipi chu, akibuipi chu ipi ham tile, how God reveal. Pathen iti kiphon ham ti hi kibuipi hi ahin. Tu chunga ho, ol ol a hung khang diu. Pathen tu chunga kiphong hi ipi ham ti ol a ana jui diu ahi. Jui louva, ataitom masat uva ahile, lut thei lou chu. Sim thei lou chu. Hichea vang hi challenge kabol ngam hi na. Theology kiti chu ipi ham, we are study about how God reveal. Pathen ama hung kiphong ahin, eihon kiholdoh ahilou ahi o. Eihon kiholdoh ahilou, Pathen hung kiphonna chu kisima. Hichun tu chunga jong hi atah ham alhem ham ti asim u ngai. Abraham thusim hi gave leu hen. Kidang tah ahi Abraham hi. Abraham chu Pathen in ana houpi chu. Na gam leiset, na sopi, na u na nao dalhan, lang kavetsah ding mun chen ti chu. Na. Ati lou hai. Ahile, Abraham hil masa koi um am? Ha? Abraham chu hiche thuphon masanga chu Abraham, hiti tabang khat a thu hung kiphon teng ahile, hichu Pathen hiding ahi natahsan e ti ana hil masa um am? Tulai pao in kisei le FIR hi chu chu. First Information Report hi chu. Abraham atahsan jal a chu ajui a, tunia hichan hung machal u hi na. Na. Ahile tu chung thuphon jong hi FIR hi chu. Abraham koma thuphon ding chu Bible a atahsan ding thu ana kisei masa lou banga hi. Tu chung thuphon um ding hi Bible a ana kisei masa lou chu ahivang hithei thil ahi. Pathen Abraham le Old Testament, New Testament a ajih a thuphon ho chu tuchan gei ahin. Hiche khat la chu Pathen natong thei poi ti chu um thei lou ahi. Hichu um thei ding ahile, first information, Abraham koma, Abraham hil masa koimacha ana um lou ahi. Ahivanga Pathen hijeh a chu, atahsan kibe, kibe a, tuni chan gei a Bible itiu. Tuna jong thuphon hi ana um masa poi tia chu ipan thei u ham? Kipang thei lou ahi. Eiho a dia FIR chu, first information chu. Ajeh chu leiset chunga, hiche tuni kahung thuphon ding kavil ding hi, kalhacha ho kamsoh a kana koi poi ti chu. Hijeh chun tuna thil kiphong hile Bible kitoh ham, kitoh lou ham ti joh hi, hatah a study ibol diu joh ahi. Hingjing na Pathen u kahi ti chu. Bible toh kikal am? Kikal lou hi. Chen Exodus bung 3 a khu na, "I am who I am." Keima na Pathen u kahi ti chu. Alpha Omega, Satan in Alpha Omega ati ne Bible a suhphet to peh to mu hi ve tau. Hicha seipa Satan hi da ham? Lhagao mang ding atam e, lhagao mang ding atam e. Mitlhi long leuva, Satan in asei ding ahi na. Asei lou ding. Lhagao mang ding ho, kave jou poi ati chu. Counseling ni teng le lhagao gil hon jong athoh lal pen tau chu Pathen thu chu. Anjoh in sei ban ban jom kit leu hen. Pathen in jong, o, ka lhacha teu, mi jat, mi tampi in huhhing tauve ti chu. Tuna i taonau jal a, jinga, thaiya, ani chesa, counseling ho jong lhagao i man u ahi. Hijeh a chu tuna nang hilai nahung hi, ahung mei men kigel hi. Sopite ho. I taonau jal a, Pathen lhacha tenin Pathen natoh a thuphon ho hung jung, hung jung, hung jung jing ahi. Ipi jeh ham i taonau jal hi na. Hijeh a chu chilanga hi thil kidang dang soh ahi. God is on stage. Pathen in perform abol jing chu chea niseh a. Hiche lai muna pan thil kidang abol, abol jing Pathen natoh hita chu. Hitabang i mit tah a i mu na, ajeh a kan sei banga chu Isaiah themgao pan ana sei chu, amit tan amu uvin ahivangin aphachen thei pouve ti chu. Akiselguh ho dinga, atahsan lou ho. Amaho chu ipi a amu thei lou ham tile, ana kol u hi ado lou chu. Atahsan nom lou ahi ti chu. Tahsan nom louna jeh a chu, atahsan thei lou, ahet thei lou, amu thei lou ahi ti. Hijeh a chu, keiman kahe nai ti hi, taona ga amen masang le, chomcha ga sei nom. Mi tampi vang chun dem ding. Old Testament, New Testament, chuteni hi complete gospel kiti. Kei jong kumna hi class a kahalah pen tah chu ipi ham tia ahile, Old Testament a hon mu louva ana tahsan thu, New Testament a Jesu toh lhatkhom uva, Old Testament a tahsan ana kipoh galkai jouva, Jesu hile themgao hon ana sei hi ama hi ahitai, ati proof bol uva tahsan uva. Tua church khanga, Old Testament, New Testament tua church khanga eiho hin Old Testament a fail ho jong ihet u, pass ho jong ihet u. Anung lang ho kisa thei nai. Oh. Hichung chuna tun chunga keiman kahe nai tia Pathen in vil kit u na. Gel a hile loupi dan dan chu. Tuna hi exam bol, answer script kichoisa a exam bol toh ibah u chu eiho hi. Hichea fail, fail ho vang chu. Sopite ho, alou bihel ahitai. Hiche lai hunga vangam che lou ding kiti vang chu alou bihel ahitai. Answer script kichoi a, answer exam bol a che tabang hiu ahi. Akiche dan dan chu. Ahethei lou hon vang ahethei pouve. Old Testament a koi ho tabang chu ana fail a, koi ho tabang pass ham ti chu Bible kichehsel in imu uve. New Testament khanga jong chun koi ho chun Jesu chu atahsan uva, atahsan u ichan a phatchompi uva, atahsan lou ho ichan a fail uva vangse uvam ti chu kichehsel in ihe uvin ahi. Ahile tu chunga jong keiman kahe nai ti Pathen in eipe kit uvin na. Hiche lai ibui jeh u chu eiho hi. Bible chu iti hung doh ham tia ahile ihetsa u ahi. Kum 1500 vel lutna hi Pathen in mun chom chom a mi 40 vel tabang alhacha ho hi kum 1500 sunga ahin jihdoh sah ahi. Mun chom chom, mi chom chom, phat chom chom a ahin jihdoh sah ahi. Ahivanga ajihdoh sah pa chu thakhat ahi a, a source chu thakhat ahi a hi Bible kikal lou ahi. Hichea chu itin kijihdoh ham tile Pathen in themgao ho, alhacha jat chom chom te ho hi ana seipeh a ana kijihdoh chu. Aramaic, Hebrew, Greek kiti ho ana kijih ahi. Tu chunga Pathen in keiman kahe nai ati hi aloupi dan dan chu. Pathen amatah a o a direct a hung sei chu. Bible sangin anem e tina ding kahet lou ahi. Pathen in Bible jihdoh ho chu mi chom chom in chom chom a khat thua kon ana jihdoh ahile, tunia hi ama a-o mong mong a eipao hi nalai sehna ahung sei a, hiche hi iti chu lah lou hinte tia inuisat diu ham? Bible ikipamcha le chong chu paimang ding umlou ahi. Vel khat sei kit inge kati. Pathen tahsan ho lah hin, kimkhat hin Old Testament chan gei atahsan in, New Testament tahsan lou a um in ahi. Hetsau ahi. Aban kit na chun, amaho tahsan chu alhingpoi tiuvin, Old Testament jong tahsan, New Testament jong itahsan uvin ahi. Ibonchauvin chun, Pathen hinna eipeuvin ahi. Ahile tu chunga chun ipi sei kit tam tile, Jesu Christa cross a hung kikhenbeh a hung thi nalhatdoh pau chu kei kahi. Hichea hinna bukim sel a hin pepa, tuna o a hung vilpa hi kei kahi ti chu. Hijeh a chu hilanga cross a vannoi kalhatdohna thusim hoitah in hehen tahsan jongle, tunia hila kakiphunna ka-o natahsan louva ahile, vangam lutna ding hi keiman kanuimong thei nalai ahi ti chu. Old Testament le New Testament hi vannoi in Pathen in Israel te angailutna a kona vannoi angailutna kisimdohna lesson ahi. Pathen in Israel te favor abolna ngen kisim ahi na. Pathen Israel te chu ami acha, anamlhen, amaho Jesu Christa tahsan jouse chu Pathen Israel anamlhen banga hi inamlhen diu hita, vannoi in hiche chu tahsanna hung kijui ahi. A favor, alai a aman chu koi ham tile Israel te chu. Na. Tua jong nom tang da tang, keiman kahe nai kiti hi, phat khat tengle, vannoi jin, Pathen in atahsan jouse hi, Christa a Lhagao a Pathen cha hitauve ti hi, Pathen in tahsa tah a hung vil eiho a kona ahin sim diu ahi. Pathen Israel te angailutna ahin sim tengle, atahsan jouse ngailutna kimu chu. Hibanga chu tuna Kuki Zo chate hi, Pathen in ahung vil nam mite ahiuve ti hi vannoi in eiho atumbeh in ngailutnauva kona hi vannoi in hichea limit kichai ding ahipoi. Pathen eiho eivil masa u ahi. Hichea kona hi vannoi in, o, tahsan jouse chu Pathen chate ihiuve ti hi eiho thusim Pathen in ngailutnauva kona hi ahin mu diu, ahin sim diu ahi. Hiche chu a theory a kichai ding hilou ahi, sopite ho. A government a jong hung ding ahi. A gam a jong hung ding ahi. Muthei a economy a jong hung ding ahi. Hiche isei to teng uva ahile mi tampin ahet thei lou ahi. Pathen in anamlhen mite chu tahsa lhagao anina phatthei boh ahi. Agam leiset jong phatthei boh ahi. Hiche mabana ahi. Na. Hiti hi a chu kidang behseh jeng e sopite ho. Kahung masat chun Pathen eipui dan u hi theocracy toh kilou ve. Pathen ilengpau hiding, Pathen Israel te alengpau hi gal asatpi uva, amaho chu achate a nibol khang ana um in. Tu chunga Pathen eiho eipui jong hiche toh kilou ve tia hi ana kiseipa chu Thuphon nukhah langa a chun ahin phongdoh tan na. Kei kalung akham akham hi chu. Kalungkham ti chu lungneo lungkham pa khu hilou. Nahethei uva. Phatthei lungkham khu. Hethei uvai. Phatthei ichan jongle kibu hi chu. Phatthei lungkham pa hi kalungkham akham ji na. Tu ichi tabang ma itao maimai uva hi ichal diu hinam? Ipi bol be ding ham hepa? Pathen in la noi nalengpau kahi ti chu. Kei hi nalengpau kahi ati le theocracy hidoh hita chu. Theocracy thu hi lhingsel a sei thei chu. Israel ten phat chomkhat lai chu neiu chu. Hia chu i Bible ho hi i dan hung hi ding. Pathen in i lengpau chu tua hi Aman akiphondoh tai hon hetlou chu. Akhoh dan dan hilai kah kei kadipcha ji. Pathen Israel te jong chu phattheina jouse le thutep promise jouse apeh vanga atahsan lhom jeh uva chu aga ding ma ni ga lou chu. Tua jong Pathen na lengpau kahi ti chu. I lengpau hi aga le isatpeh uva, ajat jat na ibol uva. Na, i pau ahi jeh a chu, i pau umna chu i um diu ahi ti ho jong ahin sei a. Na, vantil ho jong, jai jat ham khat la, hop khat kadalhah peh ding nahiuve ti chu. Ding aman jeh a hu, iti le ahitai ti ham ti kanga lel chu. I tao diu nalai chu me. Hiche jong seidoh ding tama tam chu na. Lucifer chu vana Pathen toh hung kidou uva chu. Lucifer anungjui hi van mi, vantil te ho hop thuma hop khat hi chu. Ahin jui u chu me. Hop ni adalhah chu. Hop khat Lucifer nungjui. Bible hi second chu vet kan su vet kit jeng na. Tuchung thuphon a chu vanmi janel toh kahung khom in, na vanmi janel ho lah a hop khat ati chu kadalhah peh ding nahiuve ti kit chu. Bapre. Hop khat kiti hi Israel te chong kisei lou, eiho chunga kisei chu. Hiche hi suhtoh ding thil tampi um ahi. Hia chu Pathen in la na lengpau kahi ti tai hon Pathen i leng dan ba kinei lou lai chu akhoh dan dan chu na. I sei khel le, ei jong chu hoilang khat kigei ding dinmun ahi nalai. Hijeh a chu tuna hi ho i tao hah nung ngai chu sopite ho. Lhagao thua vang i kipah tauve, ahivangin atahsan lou, adimset nalai je, Pathen atohgon ho hi, atoh lhah nom tan, ahivang eiho i kidoi pu lai uve, sopite ho. He Pa, tai tao diu ahi. Sei sei lang tampi kan sei ding, hut khat in tao kit ute, sopite ho. I mitlhi toh ute, sopite ho. Pathen ei lungset behseh jeng uvin. He Pa, Pathen eiho dinga i lengpau ahi. Leng nei in i nei pouve, Pathen galpi a mi jouse, Pathen general a Pathen nei chu i nei nalai uve. Pathen uvin specific tah, personal tah na lengpau kahi ti pa hi direct hi chu. Israel te noi chi hi ana chepi sot jou lou chu. Israel te vang fail le, fail jongle nangho vang fail pouvin nate ti chu na. Israel te fail jongle eiho fail lou nadiu va, tuna hi. Nangho na lungdong hi chu. Salmon lhingset a kisei lou a chu na lungdong. Pathen i lengpau ta chu. Modi in, India in i nei tabang a na. I lengpau ta chu. Sona ana kiphongdoh ta chu me. Kisei man lou chu me. Na lungdong cheh kit nalai u chu. Atahsan pen ho ban hiban na lungdon le, atahsan lou iti lungdon da dam na. Bapre. Pathen chu i lengpau hi phat na Pathen dei a hin hui man diu pa hi. Pathen thil tampi ana sei ta chu me. Tua jong eiho i kigel hah thei lou lai u chu me. Vo he nu. I hahsat dan u chu na. Thupi behseh jeng a. I hetnau hin atu jou ji lou chu. Ta chu asei them chen ji um thei lou hi na. Hia chu, Pathen in tu chunga phatthei eiboh nau hi double cropping, sap ten na, chang ni vei kum khat a kia te tabang hi chu. Anasa damlou ho ahung a hijongle, tahsa jong dam ding, lhagao a jong dam ding chu Pathen lunggon ahi. Kimkhat in tahsa adam teng le akichai tai atiu ahi. Pathen hi chu apha, adei lou hi na. Hia chu online a adang dang a ve ho hijongle, damlouna veisetna nanei uva, nahung uva ahile, tahsa nakisuhdam ding, ahivang lhagao vang nadam diu ahi. Ani nia dinga Pathen eikou ahi ti kisuhmil lou diu ahi. Geldoh jing diu ahi na. Hia chu tahsa damna seh seh a dinga Pathen eikou hilou ahi. Tahsa le lhagao a Pathen damna inei diu hi Pathen eigonpeh u ahi na. Hichun iphat u ahung nai tan. Taona gol khat in mang kit u hitin. Taona poina dinga, inju jong chu in mang nauvin. Tu chunga itup idoi pen tau chu lhagao gal ahin. Pakai, ka lhagao gal satna lah uva. Tu chunga hi ajat ajat ithu u ahi na. Ahung masat lang kana sei tan. Chulai ministry kibol hi thil kidang tah hin abol ho jong khun, ahi ti ding mo, abol lou hilou ahi. Ahivanga Pathen abolsah ahi. Akigotnau, akigotna sang uva Pathen in nasa jo aman ta chu. Tahsa jong, lhagao a jong, counseling free a kibol ji. Na, ahung jouse hitia hi Pathen in, Pathen natoh ahi chu. Hia chu jinga counseling um ding ahi. Icha inaote ho a dinga, mitlhi longa itao diu ahi sopite ho. Eihon itahsan uva kichai ding hilou ahi. Na, lhagao a ikitulut diu chu ideisah u. Hia jinga counseling a pang ding ho. Imet ho uvin asei ji chu la. Saturday ni le pengthah ding tai tiu chu. Hichu hi non ni doh ji hi va ken kadoh chin nom chu. Alungsunga natoh jeh a chu a control jeh uva chu Saturday ni a pan jou lou ding jeh a chu asei masa hithei chu. Hijeh chun counseling a che ho jong hu ajui ji nalai u na. Hijeh chun tuna na Jesu mina jinga counseling a hung pang ding ho Jesu mina ilhan diu. Counsellor la pang ding ho Pathen in hatna, chutile muchi tulut theina pe theina ding. Hiche ho kithoa hi Pathen gal isat u hi na. Khatna. Anina a chu, lhagao boh hon khangthah ho aha target in, khangthah ho dinga itao diu ahi. Na, ikhangthah te ho hi, icha naote school a isol, college a isol u, mun dang gam dang a natong a isol u chu. Tuna hi taona a igal dal diu ahi khangthah te ho. Achuti lou va hile, ikhangthah te ho chu, eiho banga mature lou lai ahi ve. Taona a idal lou va hile, khangthah tampi hi, lhagao gilou hon, amet kon got ahitai. Kimkhat thina suicide na pui ahitai. Kimkhat khamna thei jat chom chom a pui jin. Lam chom chom a khangthah te ho chunga hin Satan in pan alai na. Hiche teni ding chu tao hitin. Anjo teng le round khat a itao ichai diu ahi. O. Hijeh chun ibonchan ding kit u hitin. Counseling jinga, counseling a pang ding ho. Na chu Jesu thisan in sel u hitin. Counsellor la pang ding ho, Pathen amanchah theina ding. Ikhangthah te ho. Chihna le themna dal te ho. Nangma cha, nangma nao, natu nacha um ding ahi. Football them tah tah, lekha them tah tah. Ahilou va hile jat chom chom lam chom chom a khangthah te ho. Khamna thei a kibol ho jong, khangthah jouse dinga jong taona iman kit diu ahi. Bonchan taona mang u hite. Pakai, Pathen, ngaitah ve Hepa. Nei lungset nei ngailutna teu kachang nalai jong ve Hepa. O, tunia jong Pakai Pathen, lungset thei Pathen Hepa. Nei lungset nei ngailutna te ho Pakai, kachang nalai jong ve Hepa. Hiche lai muna jong Pakai, free a counseling kibol jing te ho jong Pakai. Nangman, khat hi nei bohsah uvin Pakai. Vei 100 val, kahin bol tauvin, lhagao tampi kaman tauvin. Hallelujah, ka Pathen nang kathangvah uve Hepa. Loupi chungnung Emmanuel, loupina le lalna jouse, Pakai tonsot in nanga ahi je Hepa. Jinga counseling kibol ding te ho jong, na ja Jesu thisan in kahin sel uve. Hepa, counselor la pang jong na Jesu thisan in, Pakai, nang namanchah ding chu kahin dem ahi. Tahsan mo ho jouse hi Pakai. Hepa, lhagao jong na Jesu min in kahin henkon uvin ahi. Pakai, Pathen loupi chungnung Emmanuel. Loupina le lalna jouse nanga ahi je Hepa. Ka khangthah te ho, lekha them lai lai te ho, Pakai. Ju le sa kibol, gampam a natong a che te ho. Ahilou vai le Pakai, lhagao a, a control te ho. Ka khangthah te ho na Jesu thisan in kahin sel uve. O Pakai Pathen, Jesu ngaitah ve Hepa. Iti Jesu Hepa. Nei lungset nei ngailutna te ho jong na vel in nangma kathangvah uve Hepa. Hijeh chun ka khangthah te ho lungthim sunga nangma Hepa. Pakai Pathen. Christ in nei ngailun te hosana in ha. Loupi pen. Pakai, ka taonau nei ngailhahpeh jun, hallelujah, ka Pathen nang ka thangvah uve Hepa. O, ka lunggel ka ngaito, kan sukhom uva, nangma anga ka tao teng le Pakai nang nana toh jijin, hallelujah, nang ka thangvah uve. Tuni chan geiya ka taona te ho, na taonau jal in na machal uve nati jin, hallelujah, ka Pathen nang ka thangvah uve Hepa. O, jinga thaiya dinga Pakai, program kihong te ho jong Pakai nangma khut a kan vopsah uve. Nazareth Jesu minin, tahsan theilouna lhagao toh kiloi um jongle, Nazareth Jesu minin, Pakai nangin nahena, tahsan theina lhagao napeh dinga, ka Pakai Nazareth Jesu minin ka tao ahi. Amen. Gol khat in iche kit u tin taona dingin na. I thuphon u chun kingailut ding thu asei. Eiho khat le khat kingailut theina diuvin taona mang u tin khat. Anina a chun Kangpokpi lam hoa dinga taona iman diu. Lamka dinga taona iman diu. Pheijol lama dinga, Henglep langa, Chandel langa, Tengnoupal langa, Jiribam a. Hiche hoa dinga, amin ipha itao diu ahi. Amaho min pha itao teng le agam gam a thil ho jong ati, athat nau bei ahi. Hiche atha hung bei teng le tahsan hi hung kibe ding ahi. Hijeh chun tuna igalsat ding dan u hi, by name amin cheh a, ilungthim a isuhkhom itao teng uva ahile, agam a Satan te ho jal a hi, kum sang lenggam thu in sei til hung kicheh ding ahi na. Satan hi metkon a um teng le chun cham hi ding. Tua hi Satan akhahna imetkon uva, ihehkon thei diuva chu. Na, hiche dinga chu, Kangpokpi, Lamka, Tengnoupal, Chandel, Henglep lang, Jiribam lang hijongle, gam Pheijol hoilai hijongle, het ho jouse hi, taona iman diu. Chuti le kingailut theina dinga. Kingailut tile hilai taokhom jouse jong Christa kingailut banga kingailut soh kei diu ahi. Na, hilai itahsan khom vang uva chu kei thusei dan le khat thusei dan jong kibang lou mai thei. Ken ngaitah a kasei vanga chu khat na dinga jahda umtah thei jong hithei ahi. Ihung khom vang uva chu ipi ti sei dem. Jat chom chom a Satan in jong ikah lah uva na atoh thei nalai ahi jeh chun, kingailutna apunna thei dinga jong taona iman diu ahi. O. Chuteng le Lamka le Kang, jan hi eiho WhatsApp group a chun, Kangpokpi le Lamka kikah a mi thah le ho, tusit tu um e ti jong chu ni kijai na, tuin kah chu kaga mu jep hiuvin. Hiche jong hi hatah a Nazareth Jesu mina taona ijui diu ahi. O. Lamka twi kah hi policy tampi um ahi ti chu isuhmil lou diu ahi. Nazareth Jesu mina Pathen in eihon uva, hiche a eivendoh na diuva itao diu ahi na. Hichun taona akaltou in tila chu khatvei ibonchan dingin sao hitin na. Kisathei na lut ham u na. Ahile taona boi ham. Nu nem nang nong se da ha. Ibonchan ding u tin o. Taona ache tou e ti pa hi. Instrument ging behseh louvin. Sao hitin. Eima ho o in na. Mai min lhau u, microphone. Mit singin sao hitin. Hello. Hiche point teni a chu taona man diu. Achaina hi Pastor Ngamlun in iphat u chaina taokhum khat ana nei ding. Taona a chitopi, phattheina hung sui. Taona a chitopi, phattheina hung sui. Taona hi kei dinga ka lhagao an tui pen. Taona hi kei dinga ka lhagao an tui pen. Taona hi kei dinga ka lhagao an tui pen. Taona hin thil jouse kikhel sah thei jeng. Thil jouse akikhel sah thei jeng. Taona hin thil jouse akikhel sah thei jeng. Kingailutna punna ding, chuteng le i gam ho, i district ho jouse uva Pathen in natoh theina ding, i jat i nam mite ho a dingin taona mang u hite. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, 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 amen. Hallelujah, loupi chungnung Emmanuel. Loupina le lalna jouse tonsot in nanga hije. Hallelujah, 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 amen, amen. Aloupi e Hepa. Ei lungset ei ngailutna aloupi e Hepa. Aloupi ji kasei thei pouve Hepa. Hallelujah, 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 Hepa. Nei lungset nei ngailut teu, hallelujah, Hepa. Aloupi e. Amen. Hallelujah, hallelujah, Hepa. Nei lungset nei ngailut teu, aloupi e, Hepa. O Pakai, ngailutna kathot theina ding, Hepa. Nazareth Jesu thisan in hung kisel e, Hepa. O, khat le khat kingailut theina dingin Pakai, nangma khut a kahung kilhan uve, Pakai Pathen in. in loupi kathang. Lungdon hesoh genthei thuh thei. Kipah le thanom tah a tuni chan a nangman nei thupeh ho sunjom thei a, kalsong thei nalai dinga, insung mite, nu le pate ho damna hinkho napeh a, nu nao chapang kabonchauva kitup keiya, hichan neipui lhung nau chunga Pakai, kipana jal a sun nikho a kahung kimanchah nau sunga, kasei nau sunga, kasah nau sunga bolkhel um le Pa nangman lungset, nangman nei ngaidam un. Kasei kha ho, kabol kha ho, kanam pumpi uva dinga mimal cheh a dindohna le nangma thu a chan neina kanei theina diuvin phatthei neiboh peh un kati ahi. Pakai, kagamkai ho jouse a dingin nakoma panpina kathum uvin, hiche ho jouse hi Pakai agamkai sunga kajah theilouna ho, kageldoh theilouna ho, nangma thu banga kachon theilouna ho jouse a kona suhlhapna ahi thei teitei na dingin phatthei neiboh peh un kati ahi. Pakai, kanam pumpi lungtheng neipeh uvin, Lhagao Theng athah adih neikhumpi teitei tauvin kati u ahi. Hichan neipui lhung nau chunga Pakai hung kikhendoh ding kahi tauvin, hitobang phat kahin mu kit kahseuvin, kabonchauvin nalungsetna Lhagao Theng neilhonpi tauvin tin Pakai Jesu minin kahung taokhom u ahi.